Hi everyone, bienvenidos a la clase de hoy. El día de hoy aprenderemos sobre connectors, conectores, ¿sí? Es importante, como les he indicado anteriormente, que podamos aprender en nuestro vocabulario, ¿sí? Aumentar siempre nuestro vocabulario y es siempre importante poder aprender conectores, porque es esa forma que cuando nos estamos comunicando, ¿no? O necesitamos expresarnos para que las personas puedan ver, ¿no? Que nosotros estamos aprendiendo un nuevo idioma, es importante dominar conectores y así sonar más natural cuando nos expresamos, ¿sí? Entonces vamos a ver una lista de conectores nuevas, ¿sí? Let's start. Vamos a comenzar. That's why. That's why. That's why. Este es el conector. Es por eso, ¿sí? That's why. Es por eso. Since. Since. Ya que. Since. Since. Ya que. The next. While. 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 Mientras. Mientras. Before. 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 Antes. The next. After. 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 Después. The next. Still. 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 Aún. The next. Unless. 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 A menos que. A menos que. The next. However. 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 Sin embargo. Sin embargo. Even though. Even though. Even though. Aunque. Aunque. ¿Sí? Entonces tenemos esos conectores. Vamos a practicar una vez más. Es por eso. ¿Sí? El conector es por eso. That's why. That's why. El conector, ¿no? Ya que. Since. Ya que. ¿no? Since. El conector mientras. While. While. El conector antes. Before. Before. El conector después. After. After. El conector aún. Still. Still. El conector a menos que. Unless. Unless. El conector sin embargo. However. However. El conector aunque. Even though. Even though. ¿Sí? Entonces, ¿no? Por ejemplo, ¿no? El conector that's why es por eso, ¿no? Para indicar, por ejemplo, ¿no? Podemos hacer una oración donde lo podamos insertar, ¿bien? Vamos a ver, por ejemplo, con that's why. That's why. That's why I don't like. That is why I don't like to go out with you. ¿No? Por ejemplo.
salgo con una persona que cada vez que sale, por ejemplo, ¿no? Bebe mucho alcohol y se emborracha. Entonces le digo, ¿no? That is why I don't like to go out with you, ¿no? That is why o that's why, ¿no? Esa es la contracción de that is, that's. That's why I don't like to go out with you, ¿no? That's why I don't like to go out with you. Es por eso que no me gusta salir contigo, ¿no? Y así, por ejemplo. El conector, sin embargo. I don't really believe you. However, I support you. ¿Ya? Por ejemplo, ahí tengo el conector, sin embargo. ¿Ve? Aquí está el conector, sin embargo. Aquí está el conector, that's why. I don't really believe you. However, I support you. ¿No? I don't really believe you. However, I support you. ¿No? I don't really believe you. Yo no, como de realmente no te creo. Realmente no te creo. Sin embargo, te apoyaré. ¿Sí? Realmente no te creo. Sin embargo, te apoyaré. ¿Sí? I support you. Te apoyaré. Bien. Entonces, como les indico, siempre para poder nosotros hacer notar que estamos aprendiendo un nuevo idioma y que realmente lo estamos aprendiendo y sonar más naturales cuando tenemos una conversación, es de esta forma, aplicando conectores, ¿sí? Es muy importante. Así como les indico, sonamos más naturales. Bien. Recuerden, chicos, si les gustó la clase del día de hoy, de darnos like, suscribirse a la página y compartir, que con eso nos ayudan a seguir creando más contenido. Nos encuentran como Latin American English TV.